Ini nggak angry. Ketika mulai kamu. Ano ito ha? Anay. Ito ro ha? X. Ato ka teka. Monster ka na ako. Ay, wala monster ako. Adi. Ito, santo ka kanina. Ma-open ako. Adi. Hey, girl. Ito, so ka kanina. Ito nga ka kanina. Ay, wala ma-open ini. Awas pa. Adi. Hello. Ah, wait, wait, ako ng alam. Wait, ako ng alam. Wait, na. Wait. Hello. Picture na. Wait. Hello. Ito. Adi, ito daw na yung... Adi. Hello. Choo-choo. Choo-choo. Nananan. Ito. Adi, nakilang. Ito. Wala! Kung yung susubad ako nila. Nadila, ganun sa bata ko. Itigusa lang, itigusa. Just dyan may tunakiwa. La, hey, go! Ito, try nga natin. Mamo, buka. Hey! Hello! Aron! Aron ka! Niya ko niya, ah? Ay, ang bisyo,
Esto no ha gustado todo. Ha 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 ha